উপরে তো। প্রতিদিন। আজকে আমাদের মহারের টিলাতে মারফতে আমরা একটা ইনফরমেশন মারফতে খবর পাইছি যে তারা লোকাল যারা আছে তারা খবর দিচ্ছে আমাদেরকে যে ওনার নাম কি জানি? কৃষ্ণ দাস। ওনার বাড়িতে প্রচুর পরিমাণে এনডিপিএসের যে সামগ্রী আছে, গাঁজা, তারপর আপনার ব্রাউন সুগার সমেত তার বাড়িতে আছে। এতদিন আমরা কি করছি, খবর পেয়ে আমরা আছি এখানে। গ্রামের জনসাধারণের সাহায্যে তার কাছ থেকে, তার বাড়িতে সার্চ করি, সার্চ করার পর তার বাড়ি থেকে আনুমানিক 500 গ্রামের মতো গাঁজা উদ্ধার হয় এবং ব্রাউন সুগার, এটার পরিমাণটা এখন বলতে পারছি না আমি। এটা পরবর্তী সময়ে এটা আপনাদেরকে সঙ্গে কতজনকে অ্যারেস্ট করেছেন? এখন বর্তমানে একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি সঙ্গে গাঁজা এবং ব্রাউন সুগারের সঙ্গে। ঠিক আছে। Puwa no wngkha chini jotoni naithok mwkhangni kaisa goron. Norokni puani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi kaisa nikuma tubui phaikha Doctor Thomson Debbarma. Karnatakani Rajiv Gandhi University of Health Science, RGUHS o BDS, PGDCC, PGDMT, PGDL khlai phaijak Doctor Thomson Debbarma, Rajakhor Agartalani Krishnanagaro Doctor Thomson Dental Care phiyogwi lukurokni buani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi oral examination, extraction of teeth, root canal treatment, scaling, RPD, FPD, CD, restoration, RCT, orthodontist treatment no khobwi buani X-ray khlaijaknai sebrokno tubui phaikha Doctor Thomson's Dental Care. Nikuma, Doctor Thomson's Dental Care, Krishnanagar Main Road, opposite BJP Party Office, Agartala, Salthang, Tripura, 799001. Kokduk 9731260287 eba 8837317224.